o tala masani masai puta te whālo mai pei kia. Whai po skulu mai lua. E soto e te kulu mai le fitu, whai po skulu mai lua a maua. E soto ta, whai soto ta po skulu mai le fitu. Whai po skulu mai lua. A maua para mai ia le rii. O le a tātou whai tau whātasi mai ai. Whai tau. Ia. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise God. Vai sama mafa lima o musi. Ona la avelea, ona ia avelea o ma. Matu wai ona la ona ki ti ai leo ia. Au a rona mahuro. Na la ta au filunga ona lima. O le tasi le tu, ma le tasi le tu. O mau wai ona lima. Ina se ia le moto le la. Ese mo le matau tia le malwenga musi sa fatu. Ele chega no meu pai meu filho. E mas aí eu fui olhar para o vai mai e foi eu tá tô faz puxa aí não mostrei o vai fiar. Aí tá tô faz isso aí né e agora não vou olhar calecia. Agora mas eu mas mostrei para mas lá ele vai tchau ele tchau ali. Ele chega no meu pai meu filho não. O mostrei foi ele para pegar não mostrei para ao ele sua mas é que a sua não é mas não mas para o win ele sua mostrei. Ele loa mo se mea. Ele loa tau tala. A o le atua. Amen. O lunga foi lá mo se ele se não foi o fio pe ta to fai tau i. Ele temi le tau ali a. Tala mo se ia yo sua do ko fica mata. Vai ele tau tau au kai. O que o se mo kum bol mo. Ma abe ko a. Ele se me foi o fio. Mai le mo tai vai ma mo fo na lunga mo. Ile le ta. Mai le a ka au ke lo ke so pe pam la moro me pole homo oh ya ngo so fo la pole homo le fia oh so ai ma mo fo fa i tu la se fulu mo le wo tu la o si li ma mo ke ma ke ma fa yo ma si yo li ma si fulu mo le wo tu la ele se me fa mo fia le si yo li ele se me fa mo fia le ina o le la fu ma mo ele se me fai mo fi. O le vala wina le tu. O le fa mo ma foi o le foi fia o le tu. Like we know, we all know. Mai la wale matanga ngal wenga foi fia. We have seen it. Le not so mana muta inga foi fia au yo tati le tato e kalesia. Amen. Praise God. Mo la wale tu. Ye tato lo foi le tu. We have seen that. O le mama lama foi o le fai fia au fina ngalo o le tu. Ese mo le taua o lo mama lama i le o lo tai tai ia te oi. Ai mama lama fina ngalo o le tangata le. Ma le loto tangata le. E te faia e tusa lava malona fina ngalo. E le faia lo poto le faia lo malo. Amen. Vai aso le tia sa mato tala no ai nai mato vasenga le tala ia a pera amo malona au auna. E to ina le sa fai ma leo o loa. Po le te o loa a peramo. E se male mato mo fie fo le to inga tangata malui. Mai la wale te mi sa mala o iwa a peramo i lana o auna. Ia sa fatu ia a peramo. Le fatu nunga a peramo alu se to lua su enga se to lua i sa aka. Ang ngalunga foi la sa fai na fa foi la peramo le no inga peramo le tangata le. Alu ele fi ma ya le nu lai mo foi I kanana. Ai fi ma ya o le nu nga le la ko mu. Ile so me se to lua peramo mai na ainga I no fa pena fa matala le me fi ma ai au ala ko su I no nu.
Ole winga lo tala ole kakau anga o tama te le lei whaalonga. Ngai sa ngofo ke o fia o kusira uma ele kau kore mo au whainga fisili ya pe. Pa fera pe au naku ai le finga o ele kengira ko sa ko vakulo kan. Mega pramo au. Ole tua le tau au meu le tua ya. Fisili e mo lumo o ia ono meu. Na te abatu fole a nge mo mo ya tio e ke o ko lo ye le tio lo isa. E vai le le whaalonga le o ona le. Ana se kamata e fia poku. Ai lo mai ka hu le mana o mari ale tita. Ese malta o whaalonga. Ese malta o lo mamalama e le o tita. Lo fai mo lo tita. A wa foi fai le mai mai e ano lo mai fai. On mana ke lo le mana o ma le tita. Ai anu e le lo le mana o ma le tita ye. Ko se ya. Se foi no kala o le mole e le loko filmu ko sa wai. Sa bala wai ko inga vai sa. Sa walu le pancha. Alo so e mese ki sa ki vivo le ama ki vie ko. Ya le uma ko fa ko ko inga le fa mai ko ma ya okay. No kilo inga. Ga ka fa makala ko inga ko inga ki vivo le fi ma. Ala fa ani ala fi ko. Anu lona ia le ngoma lo mo fio popo e mo ki la pro mo compansa pra e fa ko no. Fa ko fa ta o lo le mo ne. Mo no mesa so ni se me o e to ba. Fa ko lo fa ko lo mo ka le mo i no ki sa o e so TV. Fa tu lo fa ta o lo le mo ja. O le ku le electronics o TV appliances fa solo va pe compansa pe ko lo i. E ku va ka sa la mo appliances mo electronics mo be o pe no TV. Nga kura kala ka mine wala ka ko e ku maku fa singo ko le fa ko wala ku fa ya fi ya alo le mo ai le ka kura kala le fa ko wa mo wala na sa we mai ki fi wa le mena le TV ki kira ku le fa ko e sa mena ku se le ni mali ka ku kala le fa ko le mo o mama rama le mena ki fa singo le ka yo TV la ki fi ma TV como la le mena ko ma o va pekala le mo fa ka o pe ya mai o ka ko li no fa ka o fa ko ara fa ni lo fi poko o fi fusi fa ka o ku li lo fa a me mo ka bili le sa lo le ma ka le la mo ku fam ka la la ia le fa ka o le mo le fa mi le mo le so mai so TV lo mo fa si mo ku me TV mo si bela e se le bela e pe ya ba le ka la ma so ko aga ku kala le fa ala le me fa i me kala le o ki ga TV la mo si le mo fa ka mai au TV kom wala fi ga ro kama ai me kala le aka le fa ko ro ga ku kala le a me ki aka me ka fa ko sir that's not a TV that's a microwave e vai la e lo ka ka le mama na a ku mar fi ko amen ale leilo fa no mera si mga au mai kai kai ya ke o polo kama e ke alu mai lo ma ki ngol me ka kanga mai e fia fo kai kai fia lo kama ya me mai ka ko lo le kai kai le amen ka we no school before amen ne mai le fa lo the sky ku ye lo wa ko me va pena uma ka ko lo inga amen mo ka ko lo le kai kai ya mo se ka ka lo foi le tuo a lo foi na tamata o fai le ngal wenga mo se sa o ina I ma tupu wai lo mo langa fa alia manga I lo na o danga I le tuo amen o ia o se kai kai mama lama fina ngalo le tuo e ngata lea o ia se tamata e tau tala ma fai e uma ma kaukala e maanu whaatino le mero tau tala e o ia o se taitai e usi sai le tua le ngata e lea o unu sai ai vai lono sai mo se le mo sai se fulu rua I kura o huku whapeo ma lima I lunga po lea la wal ki ngā ma le mamafa o le lima peo sa ua I alai lunga lima ona lea ona I whima ai manu ia I on tamata amen
E papena ko ele kina ngalo pe ai baba ai te soa I le tatu fia. That's what I do. It's such a blessing to serve under this man. And he has shown that. He has shown those things. And we know right here that, you know, we know that you are man. God knows his heart for us. And that's what he says in Jeremiah 3:15. And he will give us the best. Somebody that can feed us. Praise God. And grow our faith to him. Let us over for I will bring my love out. How my poor team will be up in the fire. So value. If you have an hour with the hour, that's all my part. That's fire in the Amen. Tato babaila ye tua ye sa tui tua mosi. Agona mahu. Mea ngā tā ua o le tato I ka le sia. Whai tato whātino hina whātu sei naro tu lore ka le sia. O mea sa aloi mosi. O mule lau ngai kau mo. Sa tui tua mosi. Babaila tula o wanga ia wa kua vai lava mosi. Ana nga sai tui. A fia whaila se whamalosi, po se upu whamalosi mo tātou midway le nei tae. Midway, let's rise. A leo o tali le tua le tātou mana o. Tali le tua le tātou sai linga tu na turunga le tingi. A le te mile nei, te tāu o le tātou tu tū, whatasi I tua o le whaiwhea. A o le tau mamau, me mo mole na, tātou tu tū, whatasi I tua o le whaiwhea. Amen. Ia tātou loa le whina ngaro whaiwhia au, ma le mea lo whimu hao le whaiwhia au ia te hoi. Awa tātou tūmama, e le lo ka kopura me le whina au le whaiwhia. A kumai o le whaiwhia au le kalmo mai, o e le ke la whina whia koi mai kuma mau, kina o lo pora me le kalmo mai whaiwhia. Paua maua whamau mai au e ha. So, pēa la e, whai mai li ngore le kalmo. Paula wanga. Awa ngai ke mamau mai whaiwhia. Whalaka laka i ai. O le mana o le whaiwhia au ia tātou mai whātasi e whainga runga. E mana o mia fwoi ia le tosoani. Mana o mia ia le tataro. O mana o le whaiwhia au ia tātou so tau au whātasi. Pe ona tātou le tusi pai, le tusi, tala le tusi. Le tutino tangata au wea oe a ki ngalo lima, ki na muhanga lo kimo, ki ngalo lima. It's the same thing. Pastor wants to know what you are. Whalata mai lupa whiwhia. Me mo muana. E tātou whalata e lupa whiwhia. E tātou tū o whiwhia. Me rongo mua. I was trying to think about this word devoted. Este man mga word devoted. The other word in the English it says loyal. Pole ato tua. That's the other thing. Tu anumalo ato tua. So that's the second thing. Be devoted. Anu malo ato ato. Ia whaia le whina ngalo lo whimana o ile tua e whaia. Lea o whaani whaiwhi au. Whaiwhi au ia tātou ia tātou whaia. Whaia malo si sa. Amen. Aua le whaia malo ko mungu le kei mo si me ngamia. Po le alawa le mea lo whina ngalo whaiwhi au e whaia. Ia tātou whaia. Ale sa tātou te talong sa ili le tua mai whaiwhi au. Lai lai o ngātou tātou tu mumu ai lo wha mai whina ngalo le tua whaiwhia. Au ia tātou whaia mele wal mele. Amen. Pawan mea ia tātou stai whai, ono sai. Whinau ia. Ia ke mea le i kongo ka anoa le pia i ke whanau so e lupu mai whina. Po le alawa ki ngā kingo a kuis karamu. Ke mea la kuis karamu e wa pe mai ia le ia whinau. Whinau e awa ke me kues karamu ia ku rei whilega ia kino whinau e aina. E mara mia tātou tini ko pēna. O le mana onga le whaiwhi au le si mana onga le whaiwhi au le mana onga le tio sātu le whaiwhi. O wāla wa pēo tātou whālonga te mimo. O miti mo whaalinga o lo tuina le tio whaiwhi. Ale whāli mai whaiwhi au le mo tātou.
O mera tato fina iai. Pole le lei, pole le anga finau iai. Ei wana le. Awa e le pa mai tele tu, I have the plans for you. Le pa mai le tu, le tato mana. Ia manuia le ka le si. Finau le iai. Ah, me mon muri. Ia tato te talo. Mana o mia la o le whewhiau le talo. Le tolu mo sa o pele foi fiao mana o mia foi fiao mena foi eto mana o mia tato so tau au mo fiao e tato la mo ina io la mo foi fiao tato amen mana o mia la o tato te talo mo io mana o mia foi no te talo mo tato mi way that's right au to tu ma mau se familia le tu per tato tu na tu ke o lo ilumina lo tato ma mana o mia le tato ngani voi fata si nganu e mana o mia le tato te tiu fata si tua foi fia ameni mana o mia le tato la nga lue tu na atu anu mana tu tua o de araba me fa ba ye le te anu mana tu tua me lo to le tato te talo au le misia le vela o le tato aso te talo te talo lo ma tama te ona fa mai le upo le tua le tu e io mi su a voi lo su tu per tu lo mai le tu lo i plan mo ga ko plan mo mi e tu ali malai a fa mai le ko skumal mo a fa mai e tu va a watu e te amen ia tu te talo watu e te tu sa i e te ma tai o lo tol fu mo fa mai ai tu sa i e te lo ma lo ma le a mi tol au la mo mai ne ku ali ia tato te tato. Amen. Ia tato te tūwatas. Tu o whewhiau, o upa mo mautis. Ia whamai whewhiau ngai e kūpua. Se ere karaweta ko kuwhi nare le pasa mo tuwhi tau whao le manuia. Ale I whewhiau. Au ki mo mau. Amen. Praise the Lord. Amen. Pastor, First Lady, Pagkakai mo mo may babae na ba yan? Iiwangan ng pay. Sabi lang na masaya na yung malway na dito mo ni Kalisia. Kasi po iyalamon na kasi po babae mo po malos siya mato yung sempre mato di marau biar. Pagkay mo ba ng pay dito mo ni Kalisia? Pagkay mo sa chalo ni Matelia. Pagkay mo le mo sa ini marau mino mo le tuo. Amen. Pero na mato falo no mo ko yan si teni e te i na o e fe na. Todo rua o sa ini to ale mo pagkay mo te mo mo ba ile tuo no final. Mato la mo na ina mato ba ai. Pauner fa malusi tato e Kalisia pe tato fa no ni taia. Ia tato fa malusi tato tu fa tato tu fe out. Amen. Be devoted to it, be loyal. Amen. Mamelu mo ia tato. Amen. Ia tato ia manuia, le gata de tato e Kalisia ai mai se ale fina malo le tu. Amen. Yo lo so for Yesu. Amen.